Hei, Ulja on siin ja praegu on suvi, kevad, suvi, niisugune. Ja tuleb välja, et ma olen istunud natukene materjali otsas ja ma pole jõudnud või viitsinud ära editida seda, et mul mingid videod on salves, aga need pole siia YouTube'i kanalile juba oi-oi kui kaua jõudnud. Ja nüüd on aeg tuua need tagasi siia YouTube'i kanalile, et alustame kohe, lähme ajas tagasi, lähme vaatame 61 pealt mingisuguseid asju ja lähme siis ajas tagasi täitsa talve jaanuari lõppu. Hei, Ulja on siin ja täna räägime natukene lähemalt M57N eelsüüte kontroll moodulitest ja täpsemalt siis see, et eelmine sügis me panime siia kolmanda osapoole või B-varuosa eelsüüte kontroll mooduli, panime ilusti uued Bosch eelsüüte küünlad ja panime siis ka uue toitejuhtme sellele kontrollmoodulile ja ma ütlesin, et ma hoian teid kursis, kuidas on, et siin paljud räägivad, et tuleb panna ainult torikas, osad räägivad, et siin panna peru ja nii edasi, et kuidas siis tegelikult on. Ja ütleme niimoodi, et kuna mul on siin see moodul, siis sa võid pakkuda. Uljan. Tere, mina olen Pagassi Kremlin. See siin on siis minu E61 525 diisel, 130 kilovatti ehk M57N mootoriga ning nagu iga BMW alati, iga diisel BMW alati, iga M57 diisel BMW alati, siis eelsüüte küünlad või eelsüüte süsteem on natukene nõrgem koht ja kui mina auto ostsin, oli tal vahetult vahetatud kõik 6 eelsüüte küünalt ja võib-olla ka moodul, aga ma päris 100% ei mäleta. Nii et eelmise talve algul siis 2024-2025 ma lasin sellel ära vahetada vaatasin, kui vahetati, saad aru küll, kõik 6 eelsüüte küünalt pluss eelsüüte küünalde siis kontrollmoodul, päris releeda enam ei ole ja siis ka toitejuhe sellele, siis see läks siis Boschi küünlad, Hyco kontrollmoodul, mingi 90 eurist, et ma ei tahtnud originaali 300 eurist PEM-i panna sinna ning mingi Sencomi kaabli paranduskomplekt ja elas selle talve täitsa üle. Ma samal ajal hakkan juba vaikselt tegutsema. Aga ütleme niimoodi, et see teise osapoole kontrollmoodul Hyco oma, ta küll töötas, aga ta hakkas surema põhimõtteliselt kohe, kui auto külge sai. Võtame siit lahti aku. Selles suhtes, et panime ta külge ja lugesime, kustutasime kõik veakoodid ära, siis nagu tundus töötavat, kuigi tol hetkel oli enam-vähem soe, aga 2 nädalat hiljem vist lugesin veakoode ja juba olid seal kohati osad küünlad esindatud ja ka kontrollmoodul. Aga see kontrollmoodul kui siukene ei sure niimoodi klõpsti ära, vaid tal on tervenisti oma protsess, ütleme seda niimoodi. Ehk siis ta ei käi klõpsti, vaid ta hakkab viskama vigu. Küll viskab ühe küünlavea, küll viskab teise küünlavea, küll viskab enda vea ja nii edasi. Põhimõtteliselt, mismoodi see süsteem siis töötab. Meil on siinkohas on auto aju, tegelikult ta ei ole siinkohas, mootori aju DDE, lihtsalt demonstratiivseteks põhjusteks ütleme, et ta on seal. Mul pole õrnamegi, kus ta asub. Ja siis, kui me vaatame siia kanti, kuskil seal sisse laske all on see moodul ja kuskil seal on ka ilusti olemas siis
need eelsüteküünlad. Ja nüüd teed ukse lahti või auto ärkab, DDE, mootori aju. Ahah, mõtleb, väljas on meil nii palju kraadi, jahutusvedelik on meil nii palju temperatuuri, saadab selle info küsimusega siis sellele küünalde moodulile, et kuule, kas sa oled ärkvel, meil on siuksed asjad, meil oleks vaja eelsüüdet, kas küünlad on olemas. Seejärel moodul kontrollib küünalde olemasolu ja siis saadab info tagasi DDE-le, et jah, meil on kõik 6 küünalt on olemas, ma rakendan need sinnamaale senikauaks siukse voltidega, siukse kuumusega tööle ja siis võib auto ilusti käima minna. Küll aga minu auto puhul on see, et DD helistab siia moodulile, et halloo, kuidas meil läheb, väljas on külm. Ja see moodul on nagu, sest et see moodul on surnud, aga see on nüüd minu praegune moodul, küll aga mul hakkas siis mõõtma valesti küünalde tugevusi ja siis viskas enda vigusid sisse ja ma leidsin siit mingisugused väljavõtted oma vigade loetelust, kus kuskil veebruaris oli siis päris mitu küünalde viga ja päris mitu kontrollmooduli viga ja kustutasin vead ära. 2 minutiga oli juba kontrollmooduli viga 2 korda. Kustutasin uuesti ära, sõitsin ringi, järgmine õhtu tegin uuesti diagnostikat, mitte ühtegi viga ei olnud ja järgmine päev olid uuesti mooduli vead ja küünalde vead sees. Ehk siis tal on niisugune, tekib dementsus või mis iganes, et ta ei ole kohe surnud, see ei ole südametakk, vaid ta lihtsalt hakkab lollitama ja nüüd lõpuks andiski otsad. Mul on terve posu videoid sellest, kuidas ma seda autot olen üritanud siin selle talve jooksul käivitada. Aku on tühi. Täis laetud aku, korralik plussklemm, -4 kraadi. Ei hakka, ma ütlen teile. Mängin gaasiga. Ma ütlen teile.
see on jälle tükk aega huganud, paneme siis kohe juba Lokitari käima jälle. Täis laetud akusega vahepeal laadimist. Mine käima nüüd. Abadi, püsi. Püsi. Aha. Püsi. Kõik tossab. Püsi. Nüüd vist jäi käima. Praegu meil on jaanuari lõpp, mina olen terve jaanuari olnud jalamees, sellepärast, et mul oli eelsüütekünlaid ja ma ei saa seda autot, ma saan ta käima, aga ma kardan, et ma teen talle liiga kahju, nii et nüüd võtsin julguse kokku ja tellisin uue mooduli ja nüüd vahetame selle mooduli ära. Nüüd see moodul, mis oli auto küljes, kui ma ostsin, oli Peru. Mina panin sinna Hüko ja Peru vist ei töötanud. Hüko nüüdseks kohe kindlasti ei tööta ja kõik inimesed räägivad, et pane kas Peru või veel parem originaal. Kui sul on originaal, siis lase see ära taastada, kolmanda osapoole omad ei hakka tööle. Nii et mis ma siis tegin? Ma ostsin kolmanda osapoole kontrollmooduli uuesti. 60 euri. Ei ole 3 sotti, 60, ei ole isegi mitte 90, 60 ja see on siis MaxGear. Nüüd ma nägin mingi video alla, keegi kommenteeris midagi MaxGeari kohta ja ütlen ausalt, et mina olen päris palju MaxGeari tooteid erinevalt autode peal kasutanud ja senimaani ei ole pidanud pettuma. Keegi ka ütles, et kuskil grupis või midagi, et MaxGear on põhimõtteliselt siis võib jopata niimoodi, et on täitsa nagu OE tasemel toode lihtsalt MaxGear brändiga ja tänu sellele on ta maru odav. Aga samas, kui sul ei joppa, siis saad täis jama. Nii et loodame, et mul joppab. Igastest senimaani on mul MaxGeariga head suhted olnud. Vaatame, kas on ka edasi. Nüüd aku on maha võetud. Moodul on kuskil seal all, kaamera on külm, näkane, ei ole ilusti näha, aga jah, siin kohas on minu grievance BMW-ga. Mul on paha tuju, sest et see on lollus, mis nad teinud on. Võtame siis uuesti selle mooduli välja. Lähme tuppa korraks. Nüüd see moodul ise on siukene, kinnitud ta siit mootoribloki külge, sellepärast, et miks mitte. Siin on kõik dataliinid, siin on eelsüüteküünlad ja see on lihtsalt toide, mis tuleb siis otse, see juhe toitekaabel läheb siit, läheb keneka peale ja teisel pool ei ole mitte midagi huvitavat. Nüüd minu grievance'id on see, et vanadel autodel olid releed, kaasa arvatud ka esimese iteratsiooni M57-tel, neil oli kaitsmekarbis ilusti relee, mis tegi kõike seda. Okei, moodul nüüd loeb, et milline eelsüüteküünal nüüd parasjagu vigane on ja särgid-värgid. Okei, võib-olla on tõesti tore, aga see on üsnagi õrn komponent. See ei talu külma, see ei talu kuuma, see ei talu niiskust, see ei talu vibratsiooni. Nii et pluss ta on siis nagu õudselt kallis ka. Nii et kus on kõige parem koht, kuhu see panna? Paneme mootoribloki külge, kus on kuum ja ka külm ja vibreeriv ja kuna see on BMW, siis see lekib, nii et see saab ilusti niiskust ka. Teeme selle eriti raskeks vahetada, et võta sisselasked maha ja jahutussüsteem ja sada. On see, mida peaks tegelikult tegema. Et võtad sisselaske maha, tasub selle jahutusvedeliku 3.3, vahetasin seda kolmikut, ma panen selle video siia. Aga siis mul ei olnud seda moodulit, siis ma ei teadnud, et mul eelsüüte kontroll moodul läbi on. Nüüd ma tean. Ma ei viitsi võtta siselased maha. Ma ei viitsi võtta seda kolmikut maha.
nii et suured targad pead internetis on rääkinud, et kui väga viitsid jännata, saab ka ilma selleta. nii et proovime siis seda. Kas tõesti ei saa seda kaamerat kuidagi puhtamaks või? Noh, natuke nagu on. No, nagu me siit näeme, kinnitub ta siis niipidi mootoribloki külge, pistikud 2 tükki on all ja siin kõrval on 2 polti. Või tähendab, mutrit ta istub tikkude otsas. Ja ligipääs, hea meelega näiteks, kuidas ma seda tööd teen, aga päris hästi ei saa. Et pistikutele, nii palju kui mina sain, on siit õlikuuleri alt. Kuskilt saab pistikutele, kas mu kinnast on siit näha? Ei ole. Sealt saab pistikutele ligi. Kuskilt siit on näha ka nendest ükspoltidest. Ja teine on veel kuskil peidus. Vaatan, kas mul on taskulambil funki. No, vaat seal on üks polt või see mutter. Ja teine peaks olema kuskil seal taga. Mingis videos ma nägin, et selle võiks lahti võtta. On lihtsam. Ja siit õlikuuleri alt saab ligi pistikutele, mida kaamera vist välja ei võta, on kuskil seal peidus. Nii et ma ei saa seda kuidagi loogiliselt lihtsalt filmida. Sest et minu kaamera ei ole piisavalt hea, minu oskused ei ole piisavalt head. Väljas on pime, mul ei ole õigeid tööriistuvalgusid, särgid-värgid. Jah, aga proovida ikka võib. Saad siin kõrval passida seni kaua, kuni mina hädas olen omadega. Nüüd hakkame juba pihta, ütleb ta ja siis läheb varub tööriistu alles. I would presume, et sinna on vaja hästi palju pikendusi ja number 13. Kellelgi oli ka narre mingis videos, aga see ei ole 13. Lailakas. See on 10. Mis ma tegelikult tahtsin öelda, et kellelgi oli ka kardaan, aga mina ei viitsi kardaaniga tegeleda. Ja mingis videos oli näha, kus sai ilma kardaanita, nii et ka mina proovin. Ma lähen otsin 10. Leidsin 10. Võiks see 10 sinna otsa istu. Ilusti. Mis sa oled siis 11 või? Ma vaatan 11 siis. See ei ole 11 ka. Mis asi sa siis oled? 12 ka ju ei ole, ei ole 12 on liiga suur. Ikka 10 või? Ma tahan siit uuesti 10 ja proovime. Ja mul on vaja seda tipstikki ka liigutada. Mis asend on siis 10 nii halb või? Kuradi mõõt sa oled selle. Minu uus toru on ka keset sittumist ees. Ei saa aru. Paneme pausile. No nii, kuskil pool tundi on läinud. Siin on toitekaabel, natukene valgust ka. Toitekaabel kinnitub sinna keneka külge, läheb siit oil-cooleri alt. Ja äkki on näha minu... Aha, näpud on seal pool. Seal on pistik. Ja nagu sa kuuled, ma ei ole veel mutterid ära võtnud, aga see on lahti. Ja nüüd on sükene lugulaul, et siin ei ole piisavalt
ruumi, et ilusti ära võtta seda pistikut sealt. Ma tegin selle lahti, üks vist pidi kardaaniga ikka minema, on seal ja teine läks siit kuidagi ilma kardaanita, sain ilusti. Aga nagu me näeme, võrdlemisi puhas on seal kõik, peaks mainima Bemmi kohta. Nii et midagi, mis ma teinud olen, on töötanud ka. Perbe. Mulle ei meeldi M57. Mulle ei meeldi M57. Siin ei ole mitte midagi parata. Ja ma ei meeldi M57-tele. That's for sure. One eternity later. Hopsti. No näed. Meil on väike hükomoodul. Ma leidsin oma magneti ülesse. Katskajun. Päh. Paneme uue Max-Geari sisse. Mis jamamine tunnetusega. Ajaliselt ei ole nagu nii palju, aga see on väga stressirokk ja tüütu. Ja miinuskraadid ka just eriti ei aita, aga samas täna on ainult mingi -5 või midagi, mis on parem kui -10, -11, mis meil tavaliselt on olnud, ning parem kui -21, mis meil paari päeva pärast tuleb. Paneme uue tagasi. No nii, mikrofonidel hakkas külm. Ma loodan, et sellest DJI-st on korras või vähemalt okei, nagu näha. Meil on juba pime, aga seal sees on uus moodul. Kõik on ühendatud, särgid-värgid, aga kohe praegu testima ei hakka. Ma lähen pähe aku laadima, vaatame võib-olla natukene külmevat ilma ja siis proovime, mis juhtub. Ja siis ma ei filminud enam too päev, ega järgmine, ega ülejärgmine, ega üle-järgmine ja siis veel pikalt. Vähemalt mitte selle kaameraga. Mida ma ka tegin, oli see, et ma filmisin oma käivitusi selle E61-ga siis telefoniga peale seda ja ma viskan nüüd siia juurde ka paar after repair käivitust, et vaatame, kui hästi ta nüüd käivitub. No nii, täiesti soojendamata mootor, uus kontrollmoodul, värskelt täislaetud aku, miinus mingi 4, miinus 4,5. Ahaa! Miinus 11. Cold start. Tuled kustu. Maksimum, ma pean tule põlema. Maksimum power. Miinus 9 ütleb auto. No. Попробуем. Ega ta kõige õnnelikum ei ole, aga käib, mis käib. Käib, mis käib. Miinus 9. No nii, öösel oli miinus 25 kraadi. Aku on värskelt laetud. Lähme vaatame. Mis ta teeb? Tuled kustu. Miinus 13 ütleb auto. Vend ka kustu. No, mulle ei sobi see. Punane servis või?
see raadio, mis siin uriseb. No nii, seal oli -28, praegu on mingi -11. -18,5 ütleb auto. Aku oli laadi otsas ja tundub, et minu aku küll ma ei kannata. No jah, siis on nii. Toitar täis laetud aku peal. Vaatame, mis ta nüüd teeb. Sest et eelmine aku ei andnud umbvigi. Matsukas, näe. Noh, nagu näha, siis asi läks ikka palju paremaks. Ta ei ole nüüd küll perfektne, aga ta läks palju paremaks. Enamus talve peale oli, või noh, ülejäänud siis talve peale oli auto täitsa kasutatav, et isegi vist kuskil -15 läks ta veel käima ja kuskil seal 16 ja no ütleme -17 juures oli probleem, aga noh, enamus talvest ikka meil -17 ei ole, et ta on harvem. Muidugi noh, -28, ma ei mäleta, kas ma rääkisin selles videos, aga 61 aku, mis tal peal oli, meil käis siin isegi, vist ei rääkinud tolles videos, meil oli äkki veebruari kandis, kui tuli -28 ja selle 61 aku kukkus lihtsalt kokku. Nii et jaa, aga praegu meil on suvi, 61 on täiesti liikumisvõimeline, on olnud enamus ajast ja mul on siit filmitud veel igasuguseid toredaid videoid, mis nüüd järgipidi hakkab tulema, kuidas ma jõuan neid editida. Mõned on siuksed lühemad videod. Meil on drooni oht praegu. Õhutõrje sõnumid käivad. Lennukid, mingid soonikbuumid. Et jaa, mingid on lühemad, mingid on pikemad ja hakkavad siit vaikselt tulema. Nii et kui sulle meeldis see video, siis sa võid julgelt panna like'i. Kui sa tahad näha neid videod, siis subscribe'ist, et nagu näha, minu upload schedule on päris kaootiline. Eks ma proovin kolmapäeval kell 6 panna neid, nagu mul kombeks on olnud, aga need ei pruugi tulla iga kolmapäev ega iga 2 nädala tagant, et kui tahad seda näha ja siis kui sa jõudsid siia video lõppu, võid endast märku anda sellega, et teeme õhutõrje M57-le. Nii hull ei ole, aga jah. See on lihtsam. Ma ei tea, kuhu poole ma näitama pean. See on lihtsam.